E pashent tin derecho riba entrega un keho? E kontesta ta sigur ku si. E derecho riba keho den e kuido di salud ta un derecho hopi importante. E no ta un derecho ku a yega eksistí sin mas. Si nos bai den pasado, nos ta wak ku tabatin un lucha pa por yega akinan. E lucha ta pa motibu ku, manera a menshoná òf mi a menshoná den un programa anterior, ku e e relashon entre e dunador di kuido i e pashènt ta unu basá riba konfiansa. Sinembargo, a bin riba esei e e regla of e ley den nos codigo civil cu ta bisa cua ta e derechonan di e pashent den e relacion aki. Y dicon esey? Pa motibo cu ley ta bisa cu e pashent mester di un poco mas proteccion. E pashent no tin e conocemento cu e donador di cuido tin. E pashent no a studia e materia manera e dunador di kuido. I pa e motibu ei, outomátikamente e pashènt ta den un posishon di desventaha, desventaha di konosementu i pa e motibu ei no tin idea òf un idea kompleto riba kiko eksaktamente e komo pashènt tin derecho riba dje. Anto pa e motibu ei Lei ta duna e posibilidat pa hasi uso di e derechonan aki. Un di e derechonan ku a bin despues ta e derecho di entregá un keho. Esaki a bin pa motibu ku atrobe e relashon entre e dunador di kuido i e pashènt ta unu di konfiansa, unu ku tin komunikashon entre persona i den komunikashon Nos tin e fenómeno ku e komunikashon por bai bon òf e komunikashon por bai malu. Anto den e e proseso ei ámbos partido òf un di e partidonan por komprondé algu robes òf pió ainda un òf tur dos partido a spera otro di e otro partido òf e kontrapartido. Anto esei ta hasi ku ta bin frustrashon, ku ta bin un situashon kaminda ku tin algu ku ta pasando den e relashon ku no ta bayendo bon. Anto pa e motibu ei nos a tuma over un akinan na Aruba, den nos pais, un sistema ku Hulanda a konosé pa hopi aña, pero ku na 2016 a abolí, a kambi'el den un otro forma. Si nos bai den e sistema ku tawatin na Hulanda i ku nos tin awo, e ta trata e derecho di entregá un keho na un klachtenkommissie, un komishon di keho. Esei kier men ku tur dunador di kuido na Aruba, sea ke ta un dòkter di kas, ta un spesialista, un hospital, un klínika, un dentista, un fisioterapista, un partera, un kualkier instansia ku ta duna kuido di salud mester tin obligatoriamente un formulario di keho kaminda ku e persona por yena su keho i tambe e por entregá e ora esaki na un komishon di keho. Anto e komishon aki ta konsistí di e, por ehèmpel, e dòkter di kas ku a keha òf e donador di kuido ku a keha ku otro hendenan di e komishon i e presidente ku ta independiente. E presidente no mag di ta pertenesé na e organisashon di e dòkter òf e otro donador di kuido ku a wòrdu kehá. Esaki ta pa perkurá un transparensia i pa no tuma e keho den un manera demasiado light, demasiado ligero. Esaki ta hasi tambe ku e ta un sistema ku ta entregá un keho, ta skucha e, por ehèmpel si a keha, e pashènt a keha un dòkter, e dòkter tin ku bisa ya mi ta wak e tal manera i esaki ta un rekomendashon ku mi por tuma over òf mi mes a bin ku un idea pa evitá. Kehonan similar den futuro. Anto e ora e pashènt ta haya e e deklarashon di e komishon ku tal kos a wòrdu palabrá ku e dòkter i ku esaki a hiba e ora na un solushon di e problema. Esaki ta tuma lugá den algun siman ku e pashènt tin ku haya den su man kiko ta e solushon riba e keho. Na Hulanda a disidí despues di añanan di eksperensia ku esei pa abolí e sistema bieu, mirando ku e krítika mas grandi riba esaki tabata ku e ta un sistema hopi burokrátiko, ku mester bai na un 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 klachtenkommissie, klachtenkommissie mester duna veredikto, anto a base di esei lo mehorá e sistema. Anto A Na lugá di esei, a introdusí un informele klachtenregeling, esei ke men, por ehèmpel, tin un klachtenfunctionaris ta bin papia ku e pashènt, intermediá ku e dòkter di kas òf òf hospital òf klínika òf práktika. Anto a base di esei lo yega na un solushon mas rápido, unu mas informal, pa asina tòg e partidonan ta yega na otro sin ku e mester bira algu grandi òf algu kasi manera un ta bai korte. Esaki ta trahando bon, pero banda djesei ku ta keda lòs na kada na kada dunador di kuido pa hasiel, esun ofisial ta e claimrecht. Awor a introdusí un claimrecht kaminda ku e pashènt òf kliente ku bisa ku mi ta sinti mi perhudiká i mi a haña daño dor di por ehèmpel un operashon ku a bai fout òf un tratamentu ku no a bai bon òf mi no a sinti mi mes bon tratá, por entregá un claim. Anto si e claim aki ta fundá, e pashènt òf e kliente por pidi un claim te na un máksimo di 50.000 euro. Esaki ta hasi ora ku no mester bai kuminsá ful un kaso, pero si ku mester un asistensia pa yuda den un manera ku un drèmpel hopi mas abou pa entregá un keho. Einan nos ta wak ku e importansia di entregá un keho no ta djis pa entregá un keho, no ta djis pa ventilá òf pa e laga e pashènt ventilá su frustrashon òf su problema den ku el a enkontrá den e servisio di kuido. E ta primordialmente pa e dunador di kuido tambe haya un señal kon e ta bezig ta funshoná den práktika i pa usa e informashon aki komo un indikador di e proseso interno di su organisashon kon e tin ku mehorá esaki. Por ehèmpel, si tin vários keho tokante di kon e un tal dunador òf un tal trahadó den e organisashon a papia ku e pashènt, esei ta un indikador ku mester bai traha riba mihor komunikashon òf mihor, manera nan ta bisa na ingles, bedside manners, un manera kon pa papia i trata e pashènt òf pashèntnan. Òf por wak tambe ku kisas tin verwachtingennan muchu haltu for di parti di e klientenan ku e organisashon no por yega na dje. E organisashon mester hasi uso di e informashon aki pa sigui mehorá su servisio. Den práktika, lamentablemente, mi tin ku wak ku òf ta bisto ku hopi dunador di kuido ta tuma esaki komo un atake òf ofensa personal ku nan a wòrdu kehá. Anto esaki lamentabel ta lamentabel pasobra ku lei ta bisa ku no, esaki ta un korekshon pa motibu ku e pashènt ta den un posishon di desventaha i e no ta bai pa e un atake personal, pero si e ta bai pa e mehorashon kontinuo di e servisio ku ta wòrdu duná den e organisashon, ku sea ta un práktika, un klínika, un hospital òf otro organisashon. Anto, esaki ke men ku ainda nos ta na e punto riba e islanan, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, pa switch e mentalidat. I pa bisa ku no, nos ta bai over pa un otro plano di kalidat, plano di organisashon i ku klachtrecht, e derecho di entregá keho, ta hunga un ròl hopi importante pa wak kon anos komo organisashon ta funshonando i kon nos por sigui mehorá e servisio. Esei mi tin ku bisa ta un aspekto hopi importante pa nos tuma na kuenta pa sigui mehorá, mirando ku na e islanan ta ta wòrdu señalá demasiado frekuente ku tin e asina yamá angstcultuur, kultura di miedu pa entregá keho pa motibu di e dinámika aki ku tantu pashènt komo dunador di kuido tin un prehuisio i tin un forma di komuniká ku otro ku no ta hiba na un klachtrecht, un derecho di keho ku ta funshoná optimalmente. I esei ta hasi ku esaki tambe meresé un tiki mas atenshon i sigur sigur lo forma parti di e siguiente kapítulo di kalidat na Aruba, mirando tambe ku e preshon di e landspakket i coho lo bai trese sierto kambionan i nos por spera tambe e ora ku klachtrecht tambe lo yega na su debido derecho aki na Aruba i den Reino Hulandes. Finalmente, e derecho di entregá keho ta unu hopi importante, e ta hankrá den lei i na e momento aki por entregá keho i asina nos por sigui mehorá riba desaroyá e kalidat di kuido na Aruba.